Cumhuriyet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablâkimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Saq rayonında yañı kurort şeer. Zapadnoye poberejye prosto tam, v printsipe. Ğarbiy yalı, büyük oyuncılar 50 biñ sakin içün mesken yer qurmağa azırlar. Bu kurort mevsimde yaşamaq içün. Menim fikrimce, bu pek doğru ğayedir. Cumhuriyet inkişaf etmesi boyunca da nasıl planlar bar? Balalıq dünyası kenişlene. Evelleri nasıl edi ve şimdi nasıl? Heyecanım tolıp taşa. Bunı on yedi yıl bekledik. Saq rayonında bala bağçası kapital tamirattan soñ 160 kence içün öz qapularını açtı. Hatıra saifeleri ve tuvğan yer. Adamlar mında qonuşalar, bir-birinen körüşip laf eteler. Bu yerde kimniñ bitası, kimniñ qartbabası yaşağanını hatırlaylar. Mamaşay köyünde otuzıncı kere köydeşler körüşüvi keçti. Saq rayonında yañı kurort şeer peyda olacaq. Bu aqta cumhuriyetniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov haber etti. Nomerler fondu on biñden artacaq. Qurucılıq yerlerine kommunikatsiyalarnı devlet paralarına keçirmege planlaştıralar. Binalarnıñ tiklenilüvine ise investorlar oğraşacaqlar. Sergey Aksönovnıñ sözlerine köre, mesken noqta içün suv ve elektroenergiya yeterli olur. Zapadnoye poberejye prosto tam. Ğarbiy yalı, büyük oyuncılar 50 biñ sakin içün mesken yer qurmağa azırlar. Bu kurort mevsimde yaşamaq içün. Menim fikrimce, bu pek doğru ğayedir. Şimdi esaplar alıp barıla. Bundan da ğayrı, bütün Qırım boyunca elektrikanen temin etken ağlar ve podstantsiyalar tamir etilüvine 20 milliard rubleden ziyade para ayırıldı. Sergey Aksönov bildirdi ki, regionda generatsiya etken quvet yetişmemezligi yoq. Şimdi yarımada istisal etilgen elektroenergiyanıñ 60% qullanıla. Tuzsuz suv aqta aytsaq, Qırım suv anbarlarında yedeklerniñ umumiy kölemi 152 million kubometrge yaqın. Hatırlatam, bir yıl evelsi, sentâbrniñ başında yarımadada qurğaqlıq sebebinden sıñırlanuvlar kirsetilgen edi. Şimdi bu meseleler endi artta qaldı. Beşterek Зуйский у нас 1 октября, то есть планово, то есть у нас 9 скважин. Beşterek Zuya suv yolu. Bizde doquz skvajina azırlandı. Donatıldı demek mümkün. Suv tehnik usulnen çekildi. Plan boyunca oktâbrniñ birinci, on beşinci künleri açılacaq. Federal akimiyetnen bağlı episi planlar tasdıqlandı. Er şey yapıla, sualler çezile. Yaltada suv temizlenilüvi episi bir olacaq, çünki diger menbaa yoq. Mekteplerde ekinci smena olmamazlığı içün 2022 senegece Qırımda yañı tasil müessiselerini qurmağa planlaştıralar. Bundan ğayrı, yañı tehnika satın alına, o yañı standartlarğa lâyıq mekteplerde kitaplar fondu yañartıla ve binalar tolu şekilde modernizatsiya etile. Bütün Qırımda tasil saasında deñişmeler körünmekte, kurort Yalta da istisna degil. Po sisteme preobrazovaniya. Tasil saasında bizde soñki seneler devamında çoq şey yapıldı. Yañı mektepler açıldı. Yaqın vaqıtta cumhuriyetimizde on dört yañı mektep qurulacaq. Ve bu mektepteki kibi sportzal er bir mektepte olmalı. Qırımnıñ kurort paytahtında gaz ve elektrik teminlev boyunca programmalar amelge keçirile. Развивается динамично, но если говорить об эффективности... Dinamik şekilde inkişaf ete. Eger de semerlilik aqqında aytsaq, bizge episi ağlarnıñ modernizatsiyası kerek. Em avada, em yer tübünde. Gaz keçirilmegen şeerlerimiz de bar. Bu meselelerni yaqın vaqıtta çezmege yardım etecek programmamız tizildi. Qırımnıñ gazifikatsiyası ve energetik teminlevi meselelerini prezidentimiz Vladimir Putinniñ avalesi boyunca 2023 seneniñ soñunace tolusınen çezmege planlaştıralar. Balalıq territoriyası Saq rayonınıñ Çotay köyünde Kolosok adlı bala bağçası 160 kenclerni qabul etmege azır. Binada Cumhuriy adres investitsion programma boyunca keçirilgen kapital tamirat yekünlendi. Bu işlerge tahminen 26 million ruble ayırılğan edi. Bağçanıñ azbarını da abadanlaştıralar. Bu deñişmeler aqqında Linoza Börseitovanıñ levhası. Наш садик открывается, и мы все улыбаемся, а значит, наступает веселая пора. Bilgi kününe bağışlanğan tantanalı tedbirler çoqtan yekünlendi. Parlaq balalıq qapılarını ise açmağa iç bir vaqıt keç degil. Çotay köyünde yaşağanlar içün bugün bayram, olarnıñ balalıq territoriyaları yañartıldı. Да здравствует садик! Много-много лет! Пусть бьется беспокойное. Modernizatsiyadan soñ bağçanı ne terbiyeciler, ne de ana-babalar tanıylar. Tap 79-ncı sene qurulğan binada meseleler ep çoqlaşa edi. 2008-nci seneden berli bu yerde gruppalar tek yarım kün çalışa edi, aşaytsız ve tek yaz aylarında. Mesele bıltır çezilip başlandı, Cumhuriy adres investitsion programma boyunca binanıñ kapital tamiratı 26 million rubleni teşkil etti. Asılında bizim bala bağçamız 160 yerlik. Şimdi bizge tek 106 bala qatnay, amma ümüt etemiz ki, olarnıñ sayısı artar. Gruppalar kencelerniñ yaşına köre. Eñ kiçikler bir yarım yaştan üç yaşqace ve bundan büyükler. Eger kenceler bugün nasıl bayram olğanını yahşı añlamasalar, ana-babalar öz duyğularını saqlap olamaylar. Ayşe Amet Usta endi yarın oğlunı bala bağçasına alıp kelecek. Şimdilik ise quvanç ile yañı deñişmelerni baqalar. Что было до этого. Evelleri nasıl edi ve şimdi nasıl? Heyecanım tolıp taşa. Bunı 17 yıl bekledik. Bu çoq vaqıt çalışmasını ister edik. Men pek memnünim, ana-babalar da quvanalar, iş yerleri de açıldı. Bağça tolu şekilde azır. Balalarnı qıntavlı soñki tehnik vastalarnen donatılğan odalar bekley. Keniş muzıkal zal, sportiv zalnen birleştirilgen. Çamaşırhane ve aşayt bloku. Amma balalar içün eñ büyük deñişme bu oyun donatmalarıdır. Zemaneviy modernizatsiya etilgen bala bağçası Çotayköy yerleşmesinde bala bağçağa nevbet meselesini tolu şekilde qapata. Yerleşmege beş köy kire. Şimdi endi kapital tamir etmek aqqında degil de, modernizatsiya etmek aqqında söz yürsetmeli. Bugünki künde episi bala bağçaları başqaca oldı. Olar başqaca donatılğan. Litsenzirovaniye yañı şekilde keçecek. Biz proyekt-smeta azırlanuvı boyunca episi programmalarda iştirak etmege niyetlenemiz. Episi bala bağçalarını olduqça böyle sıfatqa ketirmek içün. Tek bu sene Qırımda 14 bala bağçası açıldı. 2000-den ziyade iş yeri yaratıldı. Akimiyetniñ işi bu yönelişte iç eksilmey. 8 yaşqace nevbette 6800 bala. Eñ büyük nevbet bizde evel olğanı kibi Aqmescitte qala. Anda çoq bala bağçası açılmasına baqmadan. Mına o birisi kün endi niayet Jar ptitsa adlı bağçası açılacaq. Bu yılnıñ soñunace daa 8 bala bağçası açılacaq. Umumen alğanda 1000-den ziyade kence içün yer olur. Lenuza Bursitova, Ramazan Alivapov, Millet içün Saq rayonı. Qırım paytahtında suv boruları deñiştirilüvi boyunca evelden tizilgen plan işleri kete. Umumen 30 kilometr suv ağı tamir etilecek. Tamir devam etken vaqıt suv berilüvinde toqtatavlar ola bile. Mevzunı Daud Çahalov devam ete. Vorovskogo soqağında iş qaynay. Eski borularnı yañılarına deñiştireler. Olar keyfiyetlice ve çoqqa dayana bileler. Tış hızmetçi bir-eki künden soñ bu noqtada işni tapşırmağa ve esas pıtaqqa qoşulmağa söz bere. Umumiy azırlıq 95 fayızdır. Занимаемся Suv yolunıñ köçürilmegen tiremelerini yerleştiremiz. Bundan da ğayrı, yañı suv boruları yerleştirgen soñ topraqnı bastıramız. İş intensiv şekilde kete. Balaklavskaya soqağında 4 ayda 4,5 kilometr suv borularını yerleştirdiler. İlk sefer magistral tranşeyasız çekilüv tehnologiyası qullanıldı. Bu Qırım içün böyle bir nou-hau oldı. Rolldown значительно недавно. Rolldown bu yaqında qullanılıp başlağan tehnologiyadır. Oña köre esasen Moskvada çalışa ediler ve niayet biz bu tehnologiyanen Qırımğa yetip keldik. Tehnologiya boyunca polietilen borusı suvuqnen qaplana ve tarlaştırıla. Onı tarlıq yerlerde, şeer içinde qullanalar. Qazma işler az, istisal ise büyük. Balaklavskaya soqağında işlerni oktâbrniñ 15-inece yekünlemege planlaştıralar. Şeerdeki eñ qıyın 14 qısımda şimdi işler alıp barıla. Qırım suvnen temin etilüvi boyunca Rusiye tasdıqlağan proyekt amelge keçirilüvine 1,5 milliard ruble ayırıldı. Suv ağlarınıñ kapital tamiratı er sutka 10 biñgece kubometr suvnı saqlap qalmağa imkân açacaq. Bir qazanı bütün tehnikanen tamir etmek, bu tahminen 180 biñ ruble ala. Anda em aylıqlar fonda kirsetile, çeşit muftalar, GSM ve ilâhre. Taqdim etilgen ve şimdi tamir etilgen suv yollarında bizde 20-25 avariya ola edi. Orta derecede er sefer yaqın 300 kub suv boşuna alıp kete edi. Tamir etilecek ya da deñiştirilecek borularnıñ umumiy uzunlığı 30 kilometr. Bu sebepten kimer soqaqlarnıñ sakinleri suv berilüvinde toqtavlarğa rastkeldiler. Amma raatsız olmağa sebep yoq. İşler oktâbrniñ 15-ine qadar yekünlenecek. В настоящий момент подрядные организации. Şimdiki vaqıtta tış hızmetçi teşkilâtlar yañı suv yollarını olğanlarına deñiştirip başladılar. Bu basamaqta, afsus ki, kimer qıyınlıqlar, şeer boyunca istimalcılarımızğa suv yetkezilüvinde toqtavlar olur. Kelecek senege de planlar büyük. Qırım paytahtınıñ etrafında magistral ağlar tamir etilecek. Memleketimizniñ akimiyeti ayırğan para eki yarım milliard rublege yaqın. Davut Çahalov ve Said Vlilâyev, Millet içün. Aqyarğa yaqın yerleşken Mamaşay köyünde on beşinci kere ananeviy köydeşler körüşüvi keçti. Bu sene öz tuvğanları aqqında hatırlavlarınen ve ikâyelerinen paylaşmaq içün yüzge yaqın adam toplandı. Olar Qırımnıñ çeşit köşelerinden yetip keldiler. Teessüratlarnen Medine Ametova paylaşmağa azır. Dülber Mamaşay köyü bugün Aqyarğa yaqın Qaçı vadiysinde yerleşken kurort yerdir. Cenkten evel Mamaşayda, arhiv malümatına köre, 380-ge yaqın qırımtatar ailesi yaşay edi. Halife Abduraimova 1941 sene aynı bu yerde doğdı. Men üç yaşında bala ekenim, bizlerni mından çıqarğanda tovarnıy vagonğa, anam aytqanını aytam sizge. Ana, soñ endi, a babam cenkte eken. Babam cenkten keldi, bizler tüştik Samarqand oblastına. Babam, soñ maña aytalar, tur, babañ keldi, deyler. Yoq, deyim, menim babam cenkte ğayıp oldı. Haberim yoq bir şeyden, öyle balalar edik işte. Bugün köyde doquz yüzge yaqın kişi yaşay, olarnıñ milletleri çeşit. Vatanğa avdet olunğan soñ, doğma mamaşaylı vatandaşlarımız yılda bir kere tuvğan köyde körüşüvge toplanalar. Böyle etip, ecdatlarımıznıñ hatırası añıla. Bu sene köydeşler körüşüvine yüzden ziyade adam keldi. Esli mı budem çtit Eger biz urf-adetlerimizni kütsek, ecdatlarımıznı hatırlasaq, bu yönelişte çalışsaq, kelecegimiz de parlaq olur, çünki bizim yerimizge aynı böyle terbiye alğan balalarımız, torunlarımız kelir ve olar da urf-adetlerimizni kütmege tırışarlar. Biz bunı ana sütünen, baba terbiyesinen aşlamaq kerekmiz. Ananeviy kontsert, halq yırları ve oyunlar, qucaqlaşuvlar ve selâmlaşuv. Yarımadanıñ çeşit ve uzaq köşelerinden kelgen adamlar tuvğanlar kibi körüşeler. Şeftali, alma, erik, yüzüm terekleri, rayonnıñ bağça hocalıqları, cenkten evel olğanı kibi, meyva keyfiyetinen belli. Aqsaqallar aytqanları kibi, olar Qırımda eñ lezetli, bal kibi tatlı edi. Köydeşler körüşüvi endi on beş yıldan berli keçirile. Er yıl tedbirniñ teşkilâtçıları Diana Asanova ve Suleyman Halibekov. Lüdi zdes obşayutsa. Adamlar mında qonuşalar, bir-birinen körüşip laf eteler, bu yerde kimniñ bitası, kimniñ qartbabası yaşağanını hatırlaylar. Ve bu hatırlavlar yaşay, devam ete. Mamaşayğa tamır sakinler öz balaları ve torunlarınen keleler, öz ecdatları aqqında, bu köyde olıp keçken vaqialar aqqında tarif eteler. Yıl-yıldan üyken nesil vekilleriniñ sayısı eksile, amma köydeşler körüşüvine kelgenler arasında balalı-çağalılar ep arta. Olar yahşı bileler, nesiller arasındaki bağnı saqlap qaluv er birimizge bağlı. Medine Ametova, Akim Bekirov, Arsen Fukala, Millet içün, Aqyar. Qırım paytahtında kommunal tehnika faal şekilde suvuqlarğa azırlana. Şeer hızmetleri kölük-kedekniñ ve mahsus maşnalarnıñ azırlığını teşkereler. Olar soqaqlarnı qar yağğan vaqıt buz qatından temizleycekler. Bu vaqıt parallel şekilde oturıla, şu cümleden allergiya sebebi olğan ambroziya yoq etile. Bu aqta Davut Çakalovanıñ levhası. Glinka soqağı köz ögünde deñişe. Kommunal hızmetçiler quru otnı ve çöplükni cıyıştıralar. Eñ büyük küç zarar ketirgen otqa, ambroziyağa qarşı küreşke masraf etile. Ögde 40 gektar kiyik otnı ormaq planları bar. Küzde iş er vaqıt pek çoq. Er şey saba tañda başlana, yollarda tıqınıqlar peyda olmamazlığı içün. Şeerniñ sanitar temizliginde er kün 240 kişi iştirak ete. V rabote seyças ştatnıy ekipaj. Umumen münderice boyunca bizde yıl, 12 ay devamında gece mehanizatsiya etilgen temizlik içün on marşrut bar. On maşina aqşam saat sekizde bazadan çıqa ve Aqmescitniñ esas keçüv ve trafik soqaqlarını cıyıştıralar. Gagarina soqağında da böyle miqyaslı işler alıp barıla. Topraq seviyesini bordürgece alçaqlaştıralar. İşçilerniñ kürekleri vazifeni becerip olamağan vaqıt, yükleyici yardımğa kele. Onen iş tezce yürüşe. Qırım paytahtınıñ yol hızmetçileri qışqa yaqın tehnikanı yañarta. Maşinalar plan boyunca tehnik baquvdan keçeler. Endi mahsus bunkerler azır, olarnıñ içinde qışta buzdan qorçalanuvına qullanılğan reagent saqlı turacaq. Şimdi işlernen ştat ekipaj, üç adamdan ibaret köçüci brigada, KAMAZ ve yükleyici maşina oğraşa. İşler episi temizlik grafigine köre alıp barıla. Biz bugün saba saat altıda başlap Suhodolnaya soqağını cıyıştırdıq. Andan Glinka soqağına keçtik. Böyle plan boyunca, üyle saat birgece Kubanskaya soqağı rayonında işlerini yekünlemege niyet etemiz. Tehnika azırlanuvı sentâbrniñ soñunda yekünlenecek. Oktâbrniñ ortalarında müessiseniñ qış mevsimine azırlığı yüz fayızğa olacaq. Davut Çahalov, Said Vlilâyev, Millet içün. Majid Gafuriy adına Başqorqıstan akademik drama teatrı Qırımğa gastrollerge keldi. Programma maksimal şekilde toyğun. Qırımtatar devlet akademik muzıkalı drama teatrınıñ sanasında artistler öz eñ meraqlı sanalaştırmalarını taqdim ettiler. Gastroller sentâbrniñ on altısınace devam etecek. Mı privezli çetıre spektaklâ, tri Biz dört spektakl ketirdik, üç aqşamki temaşa. Esasen bu başqır dramaturglarnıñ eserleri boyunca. Bir spektakl tatar dramaturglarnıñ eseri üzerinde yazılğan. Bu Tufan Menulinniñ eseri. Tamam sentâbr on dörtünde kösterilir. Spektakl İ yeşçö raz lübit dep adlana ve bir spektakl balalar içün, onı saba kösterecemiz. Böyle icadiy almaşuv bizim memleketimizniñ diger cumhuriyetlerinde yaşağan halqlarnıñ medeniyeti ve urf-adetlerini aqqında malümat bere. İleride beraberlikte leyha tezip, tizip, onı seyircilerge taqdim etmek niyeti bar. Başqırtistan teatrıman bizim teatrimizniñ pek bir bir-birine oşağan neleri bar. Olar da yüzyıllığı olğan, bizde de mına qısmet etse yüzyıllığımız olacaq teatrimizniñ. Onıñ içün obmennıy gastroli deyler, olar bizge keldiler özleriniñ dört dene spektaklinen, biz de Alla qısmet etse olar qaytqan soñ otuzında ketemiz anda, birinci, ekinci, üçünci oktâbr ayı, oktâbrniñ birinci, ekinci, üçüncisinde biz anda Ufada özümizniñ spektakllerimizni kösterecekmiz. Biz yañı küçnen çalışıp başlaymız ve kene de sizge kimer televizion sırlarını açmağa azırmız. Bizim icadiy qorantamız aqqında tariflerimizni devam etemiz. Onıñ ekinci adı, dülberlik. Onıñ ellerinde makiyaj atributları tek keyfni degil de, kanalnıñ imicini yarata. Pek istidatlı, parlaq ve ertaraflama vizaj ve üslüp saasında mütehassıs, kameralar qarşısında Zarema Seytiyayeva. Yañı kününi deñiznen qonuşuvden başlağan zalım ya da bahıtsız olmaylar. Aqılımızğa Elçin Safarliniñ kitabından satırlar kele. Bizim telekanalımızda böyle bir baht adası bar. Bu tılsımlıq ve qıntavlı müit yaratılğan yerdir. Boyalarnıñ perisi, Zarema Seyityagyayeva. Eñ müimi, açıp köstermek ve tesadüfen rastkelgen şeylerni saqlamaq, onıñ vazifesi tamam böyledir. Soverşenno spontanno. Böyle bir tesafüden bir künü añladım ki, maña böyle bir boyalar yetişmey. Men bularnı vizaj iliminde taptım. Bu nevbetteki avesligim olur, dep tüşündim. Bu ise bütün ömürimniñ işi olıp qaldı. Dünyanı baştan ayaqqa çevirmek içün oña tıştan yardım kerek degil. Kiçik sırlar ve qırmızı pomada yeterli. Neticede ne olıp çıqmaq kerekligini er vaqıt yahşı bile. Nasıl olsa, öyle olur, bu hanım aqqında böyle demek olmaz. Teleekranda hata ve yañlışlar olması mümkün degil. Er vaqıt ögge baqmaq ve tahmin etmek, zemaneviy çizgileri böyledir. Ve bu episi diplomı alğan iqtisadiyatçınıñ ellerinde. Alo. Diñleyim. Makiyaj kerekmi? Yahşı, on beş daqqadan olurım. Aş pişirüv başqa vaqıtqa sürüle, ğaliba. Millet, bu büyük alemdir ve onı er taraflama ve istidatlı hadimler yarata. Telekanalnıñ mehanizmi tikici maşnağa oşay, o, toqumalarnı bir-birine tikkeni kibi, millet adamlarnı birleştire. Menim qorantamda bitam tike edi. Bazı şeylerni maña da ögretti. Anam menim avesligimi körip, Tigicilik ve modelirovaniye kurslarına berdi. Balalıqtan modelyer, meşur dizayner olmağa arz ete edim. Mına bu anterni men özüm tiktim, eskiz yarattım, modelini tizdim. Elbet, vallanen biraz çıqıştım. Rolni ise yengilliknen icra ete. Yaqında bizim telekanalımız Rustem Kazakov Bıt pervım adlı vesiqalı bediy filmni taqdim etken edi. Anda Zarema Seytyagyayeva yañı zenaatnı ögrendi, baş qaramannıñ anası rolüni icra etti. Stanislavskiy buña baqıp, işanam, der edi. Beregi sebâ, sınok, mı budem tebâ jdat. Bir de bir şey yahşı çıqmasa, buña Zarema felsefeci kibi baqa. Ömür devamında bir şey tesadufen olmay. Yaramay bir şey olsa da, er şeyni yañıdan başlamağa keç degil ve sen özüñ istegen boyalarnı qoşa bilesiñ. Oçün lüblü eto mesto. Ya süda prihoju. Bu yerni pek sevem. Men albom ve fırçılar alıp, mında kelem. Bu yerde ilham tapam. Milletke kelgen soñ añladım, men tamam şu yerde icadiy imkânlarımı amelge keçire bilem. Ve elbette, bizim kollektivimizde olğanı kibi böyle açıq, merametli, külerüzlü adamlarğa men evel rastkelmegen edim. Başqalar dülberlikni körmegen yerde o köre, adamlarğa ressam közlerinen baqa, er şeyden ilham ala ve eñ büyük sanat, bu ömür dep saya. Eñ esası, yaşamaq ve icat etmek, millet içün. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi. Hayırlı aqşamlar.